Mi tornà a menâ te puarte di fûr dal santuari, che cjale a soreli jevât e a jere sierade. Il Signôr mi disè: Cheste puarte e resterà sierade, no à di restâ vierte, nissun nol à di passâ par chi, parcè che al è passât il Signôr, Diu di Israel, e à di restâ sierade. Rivuart al princip, lui al podarà fermâsi a mangjâ la bocjade, presince dal Signôr, al jentrarà pal andit e par li al saltarà fûr. Po mi menà pe puarte a tramontane, devant dal templi, e o viodei che la glorie dal Signôr e jemplave il templi dal Signôr. O colai jù cu la muse par tiere. Il Signôr mi disè: Fi dal om, sta atent, cjale ben e scolte cun atenzion dut ce che o fevelarai cun te, dutis lis regulis dal templi dal Signôr e lis leçs. Sta atent a dut ce che al rivuarte lis jentradis dal templi e dutis lis jessudis dal santuari. Dîsiur ai cjaviestri, a la cjase di Israel: Il Signôr gno Diu al dîs cussì: Vonde cun dutis lis vuestris porcariis, cjase di Israel. O vês fat jentrâ forescj, che no jerin circuncidûts ni tal cûr ni te cjar, par che si sistemassin tal gno santuari e lu sporcjassin, e je cjase mê. Presentant la mê mangjative, il gras e il sanc, cun dutis lis vuestris porcariis o vês rot il gno pat, e no vês fate la vuaite a lis mês robis santis, ma ju vês metûts lôr, impen di vualtris, a fâi la vuaite al gno santuari. Il Signôr gno Diu al dîs: Nissun forest che nol vedi la circuncision tal cûr e te cjar, nol à di jentrâ tal gno santuari, nissun dai forescj che a son framieç dai fîs di Israele. Dome i fîs di Levi, che si son slontanâts ancje lôr di me, cuant che Israel al à traviât, parcè che al à fat lis porcariis dapruf dai siei idui, lontan di me. Però a varan di paidî la lôr colpe. A staran tal gno santuari, fasint la vuaite a lis puartis dal templi e servint tal templi. A coparan i olocausts e i sacrificis dal popul. A staran devant di lôr par servîju. Midiant che ju àn servîts devant dai idui e che a son stâts pe cjase di Israele une palisse di pecjât, par chel o ai alçade la man cun tant di zurament cuintri di lôr, sentence dal Signôr gno Diu. A varan di paidî la lôr colpe. No si svicinaran plui di me, funzionant di predis, a contat cu lis mês robis santis, cui tocs plui sants, a paidissaran la lôr vergogne e lis porcariis che a àn fatis. Ur fâs fâ dome la vuaite al templi, par dutis lis voris manuâls e dut ce che al ven fat. Impen i predis levits, fîs di Zadok, che i àn fate la vuaite al gno santuari, cuant che i fîs di Israel i àn straviât lontans di me, lôr si svicinaran di me par servîmi e a staran devant di me par presentâmi gras e sanc, sentence dal Signôr gno Diu. Lôr a puedin jentrâ tal gno santuari, a puedin sdongjâsi da mê taule par servîmi, e a fasaran la vuaite. Cuant che si svicinaran a lis puartis dal curtîl di dentri, a varan intor si vistîts di fîl. Cuant che a funzionin a lis puartis dal curtîl di dentri e tal templi, no varan di vê intor si lane. Sul lôr cjâf a varan un turbant di fîl e mudandons di fîl ator dai ombui. No àn di metisi intor monture che e fâs sudâ. Jessint però tal curtîl di fûr, framieç dal popul, si sgjavaran la lôr monture che a àn funzionât e le poiaran tes stanziis santis e a metaran altris vistîts, par no fâ consacrâ il popul cu la lôr monture. No varan di rocâsi il cjâf dal dut e no molaran la cjavelade, a varan i cjavei comedâts. Nissun predi nol à di bevi vin cuant che al à di jentrâ tal curtîl di dentri. No sposaran une vedue o une parade vie. A puedin cjoli dome une fantate de gjernasse de cjase di Israel, o ben la vedue di un predi. I insegnaran al gno popul ce che al è sant e ce che al è ordenari, e i fasaran viodi la diference fra mont e sots. Tes causis a jevaran sù a fâ sentence, a rispietaran i miei ordins e li mês leçs, in dutis li mês fiestis, a santificaran li mês sabidis. No laran a maglâsi di sporcjetât cui muarts, dome pal pari, pe mari, pal fi, pe fie, pal fradi e pe sûr che no je maridade a puedin maglâsi di sporcjetât. Dopo di jessisi smondeâts, a varan di contâ siet dîs, e cuant che a tornaran a jentrâ tal sant, tal curtîl di dentri, par servî tal sant, mi presentaran un sacrifici pal pecjât, sentence dal Signôr gno Diu. Rivuart a la lôr ereditât, o sarai jo la lôr ereditât, no saran parons di nissun toc di teren de tiere di Israele, e soi jo la lôr paronance. A puedin mangjâ l'oblazion, il sacrifici pal pecjât e chel di riparazion. Dut ce che in Israele al è avodât a Diu ur toce a lôr. La part plui miôr di ogni sorte di primissiis e di ogni ufierte, in dut ce che o dais e sarà dai predis, i darês al predi la flôr de vuestre farine. Chest al fasarà vignî jù la benedizion sore de tô cjase. I predis no puedin mangjâ cjar di ucei o di besteam infetade o slambrade.